ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat, kita bersyukur kehadirat Allah dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran akidah. Sebelum kita masuk pelajaran baru, bagus juga kalau saya jelaskan sedikit mukaddimah yang selalu Nabi sebut bila beliau akan memberi ceramah, sebagaimana yang dibacakan tadi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Segala pujian milik Allah, kita memohon pertolongan kepadanya, kita memujinya, dan kita juga memohon ampun kepadanya. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina, dan kita memohon perlindungan kepada Allah dari kejahatan-kejahatan diri kita. Wa sayyiati a'malina, kita juga mohon perlindungan kepada Allah dari keburukan-keburukan perbuatan kita. Ini yang mustahak ini. Man yahdihillah fala mudhillalah. Siapa yang Allah beri hidayah, tak ada satu kuasa pun yang dapat menyesatkannya. Wa may yudlilillah fala hadiyalah. Wa may yudlil fala hadiyalah. Wa may yudlil fala hadiyalah. Siapa yang Allah sesatkan, tak ada siapa yang boleh memberinya hidayah. Siapa yang Allah beri hidayah, tak ada siapa yang boleh menyesatkannya. Dan barang siapa yang Allah sesatkan, tak ada siapa yang boleh memberinya hidayah. Sepintas lalu dapat disimpulkan bahawa menyesatkan dan memberi hidayah manusia terletak pada siapa? Pada Allah. Sepintas lalu. Nah, pembahasan kita hari ini atau malam ini tentang hidayah dan dalalah. Kalau memahami hidayah itu adalah hak Allah, Allah hendak beri hidayah kepada siapa yang Dia kehendaki, menyesatkan siapa yang dikehendaki. Akhirnya banyak manusia kerjanya menyalahkan Allah bila dia tidak dapat hidayah. Apakah benar demikian? Ini yang jadi pembahasan kita. Setuju tak kalau Ustaz katakan saban hari doa yang paling kerap kita ucap minta ditunjuki hidayah atau petunjuk ke jalan yang lurus? Ihdina, berilah kami hidayah siratal mustaqim, ke jalan yang lurus. Okey, untuk itu mari kita perhatikan topik berikut. Pembahasan tentang takdir dirasakan kurang sempurna kalau tidak diikuti dengan pembahasan tentang hidayah dan dalalah. Sebelum ini, hadirin dan hadirat, kita telah belajar bahawa takdir baik dan buruk semuanya daripada Allah. Jadi Allah tidak hanya mentakdirkan ke atas kita yang baik-baik, tapi juga termasuk takdir yang buruk.
untung dalam bisnes itu takdir yang baik. Bila merudum bisnes, takdir yang buruk. Dua-duanya datang dari mana? Allah anugerahkan kita anak yang cantik, comel, pintar, dan pada masa yang sama terkadang-kadang la samahallah, kita juga dianugerahkan anak-anak yang cacat, anak-anak yang lembab, anak-anak yang Down syndrome. Semuanya itu datang dari mana? Allah. Baik, buruk, semuanya datang dari Allah. Itu sebabnya bila umat Islam memahami hakikat ini, bila ia dapat anugerah dari Allah dalam bentuk kebaikan, dia akan syukur. Dan sebaliknya, bila dia ditimpa musibah, dia boleh apa? Sabar. Sebab dia tahu semuanya datang dari Allah. Kemudian topik berikutnya yang kita jelaskan minggu lalu, iaitu manusia bebas memilih. Mereka tidak dipaksa, bebas memilih, sama ada mau ikut jalan hidayah atau ikut jalan dalalah. Allah tidak paksa. Setelah Allah beri kita akal, Allah Subhanahu wa ta'ala utus Rasul untuk membimbing kita. Allah turunkan kitab untuk dijadikan pedoman. Allah biarkan kita memilih. Jalan ada dua saja, ke syurga dan ke neraka. Pilihlah nak menuju ke mana. Itu maknanya kita bebas memilih. Nah, sekarang persoalan hidayah. Tidak sempurna pembahasan takdir kalau kita tidak bahas bab hidayah dan dalalah. Hidayah maknanya petunjuk, dan dalalah pula maknanya kesesatan. Terserah kita nak pilih petunjuk ke atau nak pilih sesat. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang memperkatakan tentang hidayah dalam dalal dan dalalah ini. Apakah hubungan antara petunjuk dan kesesatan dengan usaha manusia? Ini topik penting yang kita akan bahas. Apa hubungan hidayah petunjuk dan dalalah kesesatan dengan usaha manusia? Bolehkah seseorang menyalahkan Allah kalau dia tidak mendapat petunjuk? Ataukah orang tersebut yang perlu dipersalahkan? Pada pelajaran yang lalu kita telah membahas tentang kebebasan memilih, yang kesimpulannya usaha manusia diakui oleh Allah dan diiktiraf. Usaha manusia Allah ambil kira tak? Ambil kira. Buktinya bila attend kelas salat isyak berjamaah, kita layak dapat pahala. Oleh sebab itu jangan sampai mengapa saya mesti diberi dosa? Karena kita memilih maksiat dapat dosa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang salat isyak berjamaah, ia mendapat ganjaran seolah-olah qiyamul lail setengah malam. Barang siapa yang salat subuh berjamaah, ia mendapat ganjaran seolah-olah salat malam sepanjang malam. Ganjaran setengah malam atau sepanjang malam tahajud ada tak kaitannya dengan usaha seseorang? Yes. Oleh sebab itu kita juga mesti akui atau iktiraf setiap dosa yang kita lakukan kita layak dapat siksa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, di antara pengiktirafan Allah dengan usaha manusia, pertama, Allah memberi manusia hak memilih
sama ada ingin memilih keimanan atau kekufuran. Ini boleh kita lihat dalam surat Al-Kahfi ayat yang ke-29. Tolong ikuti. Ayat ini terdapat pada muka surat sebelumnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Dan katakanlah, kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu, maka barang siapa yang ingin beriman, hendaklah ia beriman, dan barang siapa yang ingin kafir, biarlah ia kafir. Cuma Ustaz dulu pernah ingatkan 2 minggu yang lalu, walaupun nampaknya seperti pilihan, tapi arahan Allah, siapa nak beriman silakan beriman, siapa ingin pilih kafir biarkan kafir, sebenarnya bukan pilihan. Ini membawa makna tahdid. Apa makna tahdid? Ancaman dari Allah. Sebagaimana juga setengah-setengah kita, bila berkali-kali anak dilarang naik atau memanjat pokok, tiba-tiba terserempak. Anak dilarang memanjat pokok dekat maghrib, tiba-tiba terserempak balik awal, ayah nampak anak sedang di atas pokok. Ayah akan kata, naik lagi tinggi nak, biar sampai ke pucuk. Itu memberi pilihan atau ancaman? Ancaman sebenarnya. Macam itulah lebih kurang. Yang penting, hai Muhammad, kebenaran kau mesti sampaikan. Bagi yang mau terima, alhamdulillah. Bagi yang menolak kebenaran yang kau sampaikan, mereka tanggung sendiri. Ini mengandung makna apa tadi? Tahdid. Tahdid dengan makna apa? Ancaman. Warning dari Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, menunjukkan usaha manusia diambil kira oleh Allah adalah surah Asy-Syams, iaitu ayat 7 hingga ayat yang ke-10. Ayat 7 hingga ayat yang ke-10. Ini sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada pelajaran yang lalu, iaitu tolong ikuti. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, maaf, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Demi jiwa dan yang menyempurnakannya, lalu Allah ilhamkan pada jiwa jalan ketakwaan dan jalan kefasikan. Maknanya pada diri manusia Allah ilhamkan satu atau dua? Dua. Jalan ketakwaan dan jalan kefasikan. Oleh sebab itu kita disuruh pilih nak menuju yang mana. Dan yang ketiga, bukti bahawa usaha manusia diambil kira oleh Allah. Allah memberi ganjaran setiap amalan manusia. Allah memberi ganjaran setiap amalan manusia. Jika amalannya baik, diberi ganjaran baik. Jika amalannya buruk, akan diberi ganjaran yang buruk pula. Ini boleh kita lihat dengan jelas pada ayat yang terakhir dari surat Zalzalah. Tolong ikuti. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ
wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa berbuat amal baik walau kecil bagaimanapun akan diperlihatkan dan selanjutnya diberi ganjaran. Siapa yang buat amal jahat walau kecil bagaimanapun kelak akan diperlihatkan kepadanya di akhirat dan diberi siksa. Itu sebabnya ayat itu pernah disebut oleh Nabi sebagai ayatul jami'ah. Tolong ulang. Sekali lagi. Ayat yang komprehensif. Betul tak? Gerak-gerik kita sama ada baik buruk, semuanya akan dihitung oleh Allah. Semuanya akan dicatat oleh malaikat kiri dan kanan kita. Nah, yang keempat bukti bahawa apa yang diusahakan oleh manusia diakui, diiktiraf oleh Allah. Yang keempat, Allah menganugerahkan kepada manusia akal fikiran untuk membezakan antara yang baik dan yang buruk. Diutusnya Rasul untuk dijadikan teladan dan diturunkannya kitab untuk dijadikan pedoman. Ustaz selalu bawa ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Dan Ustaz pernah sebut, manusia bila tidak memahami ayat ini, bimbang mereka akan jadi insan yang tidak ada hala tuju dalam hidup. Tolong ikuti. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kami berfirman, keluarlah kamu semua dari syurga ini. Siapa yang Allah pernah usir semuanya dari syurga? Ada berapa? 3. Adam, Hawa dan Iblis. Semuanya diusir keluar dari syurga karena kesalahan masing-masing. Kesalahan Iblis karena tidak mau sujud pada Adam. Kesalahan Adam dan Hawa karena melanggar larangan mendekati pokok larangan. Akhirnya mereka semua diusir jami'ah. Diusir ke mana? Atau diturunkan ke mana? Ke bumi. Itu sebabnya bumi dihuni oleh 2 makhluk utama, yaitu manusia dan jin. Jin tempat tinggalnya bukan langit. Langit itu tempat tinggal malaikat. Jadi kedua-dua makhluk ini, selain binatang, tumbuh-tumbuhan, juga insan dan jin tempatnya di mana? Cuma lebihnya yang 2 ini mukallaf, maknanya dibebankan dengan hukum-hukum dari Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala janji supaya manusia dan jin yang dicipta oleh Allah dengan tujuan yang sama agar mereka beribadat, menyembah Allah. Lalu Allah turun hidayah untuk mereka. Nah, ini ada kata-kata hidayah. Wa imma ya'tiyannakum minni huda. Huda sama tak dengan hidayah? Dan apa maksud huda yang diturunkan Allah itu? Ada yang masih ingat? Apa yang dimaksudkan? Allah berjanji setelah menurunkan Adam Hawa, akhirnya berkembanglah daripada 2 insan ini kita manusia.
daripada iblis pula berkembang biaklah jin. Lalu Allah turunkan untuk manusia dan jin hidayah dari langit. Apa makna hidayah? Masih ingat? Apa dia? Rasul dan kitab. Betul tak rasul dan kitab diturunkan silih berganti? Generasi demi generasi, daripada Nuh berganti Ibrahim, berganti Lot, berganti seterusnya Musa, Isa dan Nabi Muhammad silih berganti. Betul tak juga selain rasul kitab diturunkan, yang paling popular Taurat, Injil dan Quran, Zabur. Kemudian apa janji Allah? Faman tabi'a hudaya, barang siapa yang ikut petunjukku, itu sekali lagi petunjuk dengan makna rasul dan kitab. Pada zaman Musa tentu saja, siapa yang ikut Musa dan ikut Taurat. Datang era Isa, siapa ikut Isa dan ikut Injil. Datang era akhir zaman, siapa ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran. Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka tidak perlu merasa takut dan tidak perlu merasa bersedih hati. Ada beza tak antara takut dengan sedih? Ada tak? Ada. Takut menyangkut perkara future, sedih menyangkut perkara silam. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, bila kita tidak mau merasa takut menghadapi masa depan, termasuk tak masa depan kita adalah sakaratul maut? Masuk tak masa depan kita, setiap kita sekarang yang masih hidup ini, pertanyaan mukar wa nakir di dalam kubur? Termasuk tak masa depan kita yang kita cukup takuti, timbang menimbang amalan di padang mahsyar dan meniti siratal mustaqim? Tak mau takut, ikut Muhammad, ikut Quran. Itu maksud. Tak mau sedih, nanti ketika ditimbang baru sedih. Mengapalah dulu tak mau attend kelas di rumah Datuk Murad, baru menyesal? Tak ada guna, sebab kita dah attend kelas. Betul tak? Kita berbuatlah apa yang kita termampu. Ini yang Ustaz katakan, bila ayat itu tidak difahami oleh insan, dia ada kemungkinan jadi insan yang tidak ada hala tuju dalam hidup. Dunia dan dunia yang dia fikir, tak buat bekal akhirat. Padahal kita, betul tak, boleh mati bila-bila masa. Baik, menyangkut masalah hidayah, Allah sudah atau belum turunkan hidayah ke permukaan bumi? Sudah. Untuk umat akhir zaman sudah belum? Itu sebabnya Nabi pernah tak memberi jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Al-Quran dan sunnahku. Betul tak sunnahku itu mewakili Rasulullah? Yes. Ucapan Nabi, perbuatan Nabi, ketetapan Nabi, sifat Nabi. Oleh sebab itu, bila ada orang yang coba mencemoh dan memperlekeh Rasulullah, bila ada umat Islam tidak marah, rosak imannya. Betul tak? Beliau bertunjuk satu-satunya manusia akhir zaman yang mendapat rekomen dari Allah untuk dijadikan teladan, hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapa-bapa dan ibu-ibu, memang benar terdapat ayat-ayat Al-Quran yang menyatakan bahawa hidayah dan dalalah itu terjadi sangat tergantung pada kehendak Allah. Betul? Ini sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti. Kadzalika yudhillullahu man yasha'u wa yahdi man yasha'. Kadzalika yudhillullahu man Demikianlah Allah menyesatkan orang-orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya. Berdasarkan ayat ini, maknanya hidayah dan dalalah semuanya adalah atas kehendak Allah. Betul tak ayat ini? Tetapi kita mesti ingat,
Bahawa kehendak atau iradah Allah ada dua jenis. Ini yang bila tidak memahami iradah Allah itu ada dua jenis, ini yang selalu umat Islam confuse. Tapi bila kita faham iradah atau kehendak itu ada dua jenis, tolong ikuti: iradah kauniyah, iradah syar'iyah. Iradah, apa makna iradah? Kehendak. Kehendak Allah ada berapa jenis? Dua. Pertama iradah kauniyah, yang kedua iradah syar'iyah. Okey. Kita mesti ingat bahawa kehendak atau iradah Allah ada dua jenis, iaitu iradah kauniyah dan iradah syar'iyah. Selain kita juga hendaknya jangan lupa bahawa Al-Quran telah menjelaskan sebab-sebab untuk mendapat petunjuk hidayah dan sebab-sebab mengapa manusia menjadi sesat atau dalalah, iaitu sangat bergantung dengan sikap yang dipilih oleh manusia itu sendiri. Nah, sebelum kita teruskan, Ustaz ingin ingatkan balik perbezaan antara dua iradah tadi. Perlu penjelasan atau sudah tahu? Perlu. Ya, Ustaz faham, student tak muda lagi. Banyak yang sudah walansia, warga lanjut usia, warga emas. Kata orang seberang, walansia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, senang saja memahaminya. Iradah kauniyah maknanya kehendak kejadian. Allah hendak jadi apa, itu semuanya atas kehendak Allah. Allah boleh tak berkehendak menjadikan atau tidak menjadikan? Allah boleh tak hendak jadi atau tidak jadi? Hendak menjadikan yang baik dan hendak menjadikan yang tidak baik, boleh tak? Itu namanya iradah kauniyah. Kauniyah maknanya kejadian. Iradah syar'iyah, iradah kehendak syariah agama, maknanya kehendak agama. Perbezaan pertama, sebenarnya ini telah kita bahas dalam beberapa bab yang lalu, sebelum puasa dulu. Apa dia? Iradah kauniyah, bila Allah berkehendak, iradah kauniyah iaitu kehendak Allah yang baik dan yang buruk. Kedua-duanya akan berlaku. Macam kita sebutkan tadi, anak-anak kita ada yang cantik, ada yang cacat. Betul tak? Kedua-duanya siapa yang menjadikannya? Betul tak itu adalah kehendak Allah? Walaupun couple, ibu bapaknya tak hendak. Betul tak? Itu satu. Kehendak kejadian iaitu kehendak Allah untuk buat, untuk jadikan yang baik dan yang tidak baik. Kehendak agama, Allah berkehendak yang baik sahaja. Tak ada kehendak agama yang tak baik. Allah Subhanahu wa taala bila suruh manusia dan jin, bila larang manusia dan jin, betul tak? Di balik suruhan dan larangan itu adalah baik belaka. Dirikan salat, tutup aurat, jangan minum arak, jangan berzina. Betul tak semuanya membawa kebaikan belaka? Itu namanya kehendak apa? Syar'iyah. Tidak ada kehendak agama yang datang dari Allah yang tak baik. Itu sebabnya kalau ada orang yang cuba mempertikaikan hukum Allah,
Itu dosa yang sangat besar. Seolah-olah Allah tak bijak. Tutup aurat tu untuk orang Arab saja tahu, bukan untuk orang kita, kerana sana banyak debu. Kalau tak tobat, orang yang komen macam ini kena belasah nanti dalam neraka. Itu bermakna sombong terhadap Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, kehendak kejadian, kehendak Allah yang sambung baik dan buruk. Kehendak agama, kehendak Allah yang baik belaka. Okey, nampak tak bezanya? Yang kedua, kehendak kejadian ada yang baik dan ada yang buruk. Yang kedua bezanya, kehendak Allah, kehendak kejadian pasti berlaku. Bila Allah berkehendak pasti berlaku. Bila Allah tidak berkehendak tak akan berlaku. Inilah yang disebut oleh Nabi, tolong ikuti, Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Untuk lebih jelas lagi, hadirin dan hadirat, Allah ada kehendak tak? Kehendak kejadian ada tak? Manusia ada kehendak tak? Bila baru kahwin, couple menginginkan anak 3 orang. Dia hendak punya anak 3 orang. Dia berhak tak? Berhak tak menginginkan anak? Yes. Tapi dia tahu tak kehendak Allah yang telah tertera di dalam Lauh Mahfuz sejak azali? Bila dia berkehendak 3, Allah pula berkehendak juga 3. Bila ini sama-sama akan berlaku 3. Tapi bila dia berkehendak 3, di dalam Lauh Mahfuz yang dia tak tahu telah tertera 5, yang akan berlaku 3 atau 5. Ini maksudnya, apa saja yang Allah kehendak pasti berlaku. Apa yang Allah tidak berkehendak tak akan berlaku. Maknanya, dengan kata lain, manusia ada kehendak, Allah ada kehendak. Bila bertembung kehendak makhluk dengan kehendak Allah, kehendak siapa yang berlaku? Kehendak Allah. Dan ada tak kemungkinan couple ingin 3, Allah berkehendak tak seorang pun dapat zuriat? Boleh jadi tak? Sampai meninggal dunia, kedua-duanya mandul. Nah, tetapi berbeza dengan kehendak agama. Tadi kita sebut kehendak agama dari Allah baik belaka. Dan yang kedua,
Ada manusia mukmin, ada manusia kafir. Siapa yang jadi mukmin dan jadikan kafir? Jawabnya macam mana? Allah yang jadikan kafir? Jawabnya yang tepat. Yes, Allah yang jadikan iman mukmin dan kafir ditinjau dari iradah kauniyah. Tapi Allah tidak menjadikan kafir dengan iradah syar'iyah, sebab Allah tak suka orang, Allah tak suruh orang buat kafir. Boleh faham? Kita kena detail macam itu. Bila kita faham iradah Allah ada berapa tadi? Dua. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan ketakwaan dan kemaksiatan. Ketakwaan dan kemaksiatan. Jelas? Apa yang pertama? Ketakwaan. Yang kedua? Kemaksiatan. Siapa yang jadikan kedua-dua itu? Allah. Jika ditinjau dari sudut iradah kauniyah. Sebab kauniyah baik buruk. Takwa, maksiat, dua-dua Allah yang jadi. Tetapi bila dilihat dari sudut iradah syar'iyah, yes, ketakwaan Allah yang kehendak, tapi Allah tidak berkehendak kita jadi maksiat. Boleh faham? Macam tak faham saja? Boleh faham insya-Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tak apa, kita akan selalu ulang-ulang insya-Allah. Okey, atas dasar itu Ustaz ulang sekali lagi. Tetapi kita mesti ingat bahawa kehendak atau iradah Allah ada berapa jenis tadi? Pertama, iradah kauniyah. Yang kedua, iradah syar'iyah. Selain itu, kita juga hendaknya jangan lupa bahawa Al-Quran telah menjelaskan sebab-sebab untuk mendapat petunjuk atau hidayah, dan sebab-sebab mengapa seseorang menjadi sesat atau dalalah, iaitu sangat bergantung dengan sikap yang dipilih oleh manusia itu sendiri. Ini sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti. Yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Dengan perumpamaan itu, banyak orang yang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itu pula banyak orang yang diberinya petunjuk. Hadirin dan hadirat, betul tak ayat sebelum ini, innallaha la yastahi an yadriba? Betul tak dalam Al-Quran? Boleh tolong tengok sebelum ayat 26 ini, betul tak innallaha la yastahi? Kalau Al-Baqarah 26 ini, betul tak?
Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Sesungguhnya Allah tidak malu untuk membuat perumpamaan. An yadriba mathalan ma ba'udatan, iaitu nyamuk atau yang lebih kecil dari nyamuk. Singkatnya, ayat sebelum ini dia ada kaitan tak ayat ini dengan ayat sebelumnya? Kebanyakan Allah beri hidayah dan kebanyakan mereka Allah sesatkan. Dia ada kaitannya dengan ayat sebelum ini. Ketika Allah menyatakan bahawa Allah tidak malu untuk membuat perumpamaan walau sebesar nyamuk atau lebih kecil dari nyamuk, lalu orang-orang Arab jahiliyah komen, "Ya Muhammad, kau kata Tuhanmu maha besar, tapi bila buat perumpamaan nyamuk, lalat, apa ini?" Boleh faham maksudnya? Kau selalu kata Tuhanmu maha agung, maha besar, tapi bila buat perumpamaan nyamuk, semut, laba-laba, di mana letaknya kebesaran Tuhanmu? Boleh faham? Itu sebab sambungannya ayat ini. Melalui perumpamaan itu Allah beri petunjuk siapa yang Allah kehendaki, dan Allah sesatkan siapa yang Allah kehendaki. Padahal sebenarnya di dalam lalat itu ada tak rahasia? Ada. Bukan dari sudut kecilnya. Nyamuk umpamanya, itu adalah tentera Allah yang paling berperanan untuk membunuh musuh utamanya, Namrud. Nah, itu bukan perlu makhluk besar pun. Nah, ini yang dimaksudkan oleh Allah. Dengan perumpamaan itu banyak orang yang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itu pula banyak orang yang diberinya petunjuk. Dan tidak ada yang disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Maknanya Allah hanya akan sesatkan siapa? Orang-orang yang fasik. Oleh sebab itu, kalau tak mau disesatkan, jangan jadi orang fasik. Betul tak? Pengajaran yang dapat diambil dari ayat ini. Kemudian Allah explain pula apa itu ciri-ciri orang yang fasik, supaya tak mau, kalau tak mau disesatkan, jangan ada hendaknya sifat itu pada diri kita. Sebab bila ada, maknanya kita orang fasik, dan bila fasik tidak akan dapat hidayah Allah. Allah sebut, yaitu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah sesudah perjanjian itu teguh, dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah pada mereka untuk menghubungkannya, dan membuat kerosakan di muka bumi. Mereka itulah orang-orang yang merugi. Nah, penjelasan di dalam ayat di atas, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa Dia akan menyesatkan orang-orang yang mempunyai sifat-sifat tersebut, yaitu melanggar perjanjian dengan Allah, memutuskan hubungan silaturahim, enggan beriman kepada Allah dan Rasul, dan membuat kerosakan di muka bumi. Ini menunjukkan bahawa kesesatan adalah kesan atau akibat dari usaha mereka dan natijah dari pilihan mereka sendiri. Bila berkelahi dengan saudara mara, cousin, uncle, auntie, tak mau berteguran, Allah dah sebut itu termasuk tak orang fasik? Dan Allah ada sebut tak orang fasik tidak akan dapat hidayah Allah? Nah, kita pula ingin dapat hidayah, mengapa tak berdamai? Mengapa tidak minta maaf? Betul tak? Jadi tak dapat hidayah itu ada tak kaitan dengan sikap kita? Ini maksudnya. Demikian juga Al-Quran menjelaskan sifat-sifat orang yang mendapat hidayah atau petunjuk Allah, dan sebab-sebab mengapa mereka berhak dan layak mendapat hidayah tersebut. Sungguh banyak ayat yang menjelaskan tentang perkara ini. Antara lain firman Allah. Tolong ikuti.
wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mendapat petunjuk, Allah menambah petunjuk kepada mereka dan memberikan kepada mereka balasan ketakwaannya. Maksudnya, barang siapa yang mengikuti jalan-jalan petunjuk, yaitu beriman dan beramal saleh, niscaya Allah akan mempermudah jalan untuk mencapai hidayah dan akan menolongnya untuk mencapai derajat takwa yang diharapkan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz boleh buat contoh kehadiran kita menghadiri jalan ke majlis ilmu seperti sekarang ini, boleh tak kita sedang melalui jalan-jalan untuk mendapat hidayah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coba lihat dari angle lain, tolong ikuti. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu, niscaya Allah akan beri dia satu jalan pula untuk menuju ke syurga. Boleh faham hadis sahih itu? Boleh faham? Ulama hadis mengulas hadis ini. Bila kita lalui satu jalan, Allah permudahkan untuk menuju syurga satu jalan pula. Cuma jalan yang dilalui ini ada berbagai-bagai. Itu sebabnya kata ulama hadis, jalan mencari ilmu ini ada namanya, tolong ikuti, jalan hissi, jalan maknawi. Tariqun hissi iaitu jalan physically, iaitu kita datang dari rumah lalu jalan Federal Highway, lalu jalan ini dan itu sampai ke majlis ilmu. Itu namanya jalan hissi, hissi physically. Dan jalan yang kedua, jalan maknawi, tariqun maknawi, jalan maknawi. Antara lain kita bawa buku, antara lain kita bawa buku catatan, antara lain kita bawa tape recorder, antara lain kita bawa MP3, antara lain kita bawa buku catatan. Oleh sebab itu, selain maknanya bila kita jalan sampai ke majlis ilmu, pada masa yang sama kita juga bawa buku, pada masa yang sama kita juga bawa tape recorder, pada masa yang sama kita juga bawa buku catatan. Maknanya kita dah lalui berapa jalan? 5 jalan. Betul tak? Ini memberi makna bila awak lalui satu jalan pula Allah permudahkan untuk kamu sampai ke syurga. Maknanya tersirat bila lalui 5 jalan, maknanya Allah akan beri berapa jalan pula. Ya, itu kelebihannya. Orang yang apabila pergi ke majlis ilmu tidak hanya bawa telinga. Telinga memang mesti bawa lah. Takkan nak pergi pula tinggal di sana. Nah, kita bawa juga yang lain-lain. Sebab itu semua boleh tak menambah kita pemahaman? Yes. Baik, kita teruskan. Ayat berikut ini semakin jelas. Tolong ikuti Al-Ankabut 69. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keredaan kami,
benar-benar akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Maknanya petunjuk yang Allah janjikan itu, ada tak usaha manusia itu sendiri? Yes. Jahada maknanya sungguh-sungguh. Maksudnya hidayah daripada Allah hanya akan dianugerahinya kepada orang-orang yang bersungguh-sungguh mencari keredaannya dan berjuang di jalannya. Kita teruskan dengan ayat berikut. Qul innallaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilaihi man anab. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Katakanlah, sesungguhnya Allah menyesatkan siapa yang Dia kehendaki dan menunjuki orang-orang yang bertaubat kepadanya, yaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah lah hati menjadi tenteram. Maksudnya, Allah berjanji akan memberi petunjuk kepada orang yang mau bertobat kepadanya, yaitu orang-orang yang beriman kepadanya dan banyak mengingati hukum hakam Allah serta ganjarannya dan siksaannya di akhirat. Ayat-ayat di atas membuktikan. Ustaz ulang, setelah kita baca beberapa ayat di atas, ini kesimpulannya. Ayat-ayat di atas menunjukkan bahawa petunjuk dan kesesatan sangat erat hubungannya dengan sikap dan usaha serta pilihan manusia itu sendiri. Oleh itu, manusia tidak sepatutnya menyalahkan takdir jika ia tidak mendapat petunjuk, tetapi hendaklah ia menyalahkan dirinya sendiri karena ia lebih cenderung untuk memilih sebab-sebab kesesatan daripada sebab-sebab yang boleh membawa kepada petunjuk. Nah, bila menyebut bab sebab-sebab, di antara sunnatullah, apa makna sunnatullah? Apa makna sunnatullah? Sunnatun Nabi lain, perjalanan hidup Nabi, ucapan Nabi, perbuatan Nabi, sifat Nabi, ikrar Nabi, itu sunnah Nabi. Sunnah Allah apa maknanya? Masih ingat? Ketetapan Allah. Dan Allah sebut berkali-kali dalam Al-Quran, tolong ikuti, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sekali-kali kamu tidak akan dapati sunnah Allah itu berubah-ubah. Boleh tak dengan kata lain, sunnatullah itu tetap? Boleh tak? Tidak akan berubah-ubah. Apalagi Allah gunakan istilah lan. Bila lan terdapat di depan fi'il mudhari', maknanya mustahil akan berlaku. Sebagaimana Nabi tadi gunakan istilah, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, lan tadillu, sekali-kali tidak akan mungkin kamu sesat selama-lamanya. Quran dan sunnah. Betul tak? Sebagaimana Allah menafikan siapa pilih agama bukan Islam, lan tuqbalu, Allah tidak akan terima agamanya itu. Tolong ikuti ayat 85 Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah
minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianut bukan agama Islam, sekali-kali tidak akan mungkin agama itu diterima. Dan di akhirat nanti mereka pasti termasuk orang-orang yang merugi. Siapa mereka? Non-Muslim. Jadi bila Allah gunakan lam di depan fi'il mudhari untuk menafikan, maknanya penafian itu abadi. Tolong ulang sekali lagi tentang sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kamu sekali-kali tidak akan mungkin dapati sunnah Allah itu berganti-ganti, berubah-ubah. Maknanya, bila kita ambil kesimpulan, betul tak sunnatullah itu tetap? Yes. Nah, setelah kita tahu sunnatullah itu tetap, sunnatullah maknanya ketetapan Allah itu tetap, apa contoh sunnatullah? Di antara contoh popular sunnatullah, hukum sebab musabab. Masih ingat? Hukum sebab musabab, cause and effect. Sebab akibat. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh tak jadikan sesuatu tanpa sebab? Boleh tak? Boleh. Untuk dapat anak, biasanya kahwin. Bercampur dulu, akhirnya dapat anak. Tapi Allah boleh tak jadikan manusia tanpa bapa, tanpa ibu? Malah Allah Subhanahu wa ta'ala, itu maksudnya. Allah tidak tertakluk pada sebab. Tapi Allah sudah tetapkan bagi umat manusia sesuatu akan berlaku berdasarkan sebab. Itu sunnatullah. Barang siapa yang ingin mencapai sesuatu tanpa sebab, boleh membawa kepada syirik. Cuma hadirin dan hadirat, sebagaimana tadi iradah terbagi dua, sebab juga ada dua. Ini confirm lupa dah ni. Memang dah lama ini. Ini lebih kurang 5 bulan yang lalu. Hadirin dan hadirat, sebab yang dibolehkan oleh agama dua saja. Tolong ikuti. Sebab fitri, sebab alami. Ustaz ulang. Sebab yang dibolehkan oleh agama dua saja. Pertama sekali, namanya sababun tabi'i, sababun syar'i. Tolong ulang. Sababun syar'i, atau mudah bahasa kita, sebab tabi'i. Tolong ulang. Sebab tabi'i, sebab syar'i. Kalau tadi iradah kauni dan iradah syar'i, yang ini bukan kauni, tapi sebab tabi'i, satu lagi sebab syar'i. Sebab ada berapa macam? Bila kita ambil yang dua ini, inilah yang Allah suruh dan dibolehkan dalam agama. Bila kita ambil sebab yang ketiga, dia boleh membawa kepada syirik. Ustaz ulang sekali lagi. Sunnatullah maknanya ketetapan Allah. Ketetapan Allah tidak akan
berubah-ubah. Di antara ketetapan Allah adalah hukum sebab musabbab. Sebab yang dibenarkan oleh Allah hanya dua sahaja. Pertama sebab tabi'i, yang kedua sebab syar'i. Nah, perlu penjelasan tak? Okey. Definisi sebab tabi'i iaitu apabila antara sebab dengan musabbab ada logiknya, ada rasionalnya. Sebab tabi'i iaitu antara sebab dan akibat ada hubung kaitnya, ada munasabahnya, ada relevannya. Contoh, Ustaz haus, Ustaz minum. Sudah minum, hilang dahaga. Ada tak kaitannya hilangnya dahaga dengan minum? Ada tak? Boleh minum sikit? Bismillahirrahmanirrahim. Lalu sebab ini ni menghilangkan dahaga dengan minum ini namanya sebab apa? Tabi'i. Sebab dia ada munasabah, rasional, ada relevannya. Bila kita lapar, kita makan. Setelah makan, datang kenyang atau hilang lapar. Ada tak kaitannya datangnya kenyang dengan makan terlebih dahulu? Kita sakit, lalu kita telan obat. Kita pening, kita telan Panadol. Ada tak kaitannya antara telan Panadol dengan kesembuhan dengan izin Allah? Namun demikian, bila Ustaz haus, Ustaz minum, peranan minuman sebagai penyembuh atau sebab? Bila Ustaz hilang dahaga setelah minum, yang menghilangkan dahaga minuman atau Allah? Namun demikian, perlu tak kita ambil air untuk diminum? Nah, kalau sekedar ada air, karena kita kata Allah, bukan air yang menghilangkan dahaga, Allah, ya Allah tolonglah, tapi minum tak mau. Dapat faham maksudnya? Betapa dekatnya antara sebab ini dengan musabbab. Itu sebabnya sifat setengah orang bila sakit tak mau berobat. Salah. Mesti berobat. Walaupun dengan obat itu bukan menjamin sembuh. Yang menyembuhkan Allah. Tapi makan obat perlu tak? Perlu. Sebab itu namanya mengambil sebab. Nah, hadirin dan hadirat, adapun sebab syar'i yang kadang-kadang rasional kita, minda kita, otak kita tak mampu menghubung kaitkan antara sebab dan musabbab. Tetapi ia tertera dalam Al-Quran. Ia tertera di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain ayat atau ayat yang sangat popular di kalangan orang-orang Melayu, ayat 1000 dinar. Tolong ikuti. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution terhadap apa saja masalah yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Way out, solution dan rezeki yang tak disangka-sangka, Allah janji akan bagi dengan syarat kita hendaklah wa may yattaqillah, hendaklah bertakwa pada Allah. Apa makna takwa pada Allah? Buat apa yang Allah suruh, jauhi apa Allah larang. Bukan maknanya ayat 1000 dinar ulang 3 kali pagi, 3 kali petang, garanti kaya. Lalu banyak dinarnya. Ini kesalahan orang kita. Bila ayat Quran, Ustaz,
macam mana ya, ndak ini ayat apa ya patut dibaca? Ustaz tak katakan baca tak boleh, tapi sebenarnya ada pengajaran. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution dan rezeki. Maknanya kita mesti fahamlah syarat yang Allah telah beri. Takwa itu syarat, solution dan rezeki itu masyrut. Faham makna masyrut? Syarat, masyrut yang disyaratkan. Hari Ahad nanti, kira-kira jam 8 pagi, kita di beranda, tengok ada budak yang lalu. Nak, ini duit RM3. Kamu beli paper ya, ini dan ini. Lebihnya itu untuk kamu. Nah, anak itu hanya mau lebihnya, tapi tak mau pergi. Pakcik nak beri saya 50 sen ke? Ya. Nah, ni pakcik, saya ambil 50 sen, ambillah RM2.50. Tapi dia tak mau pergi. Nak, tolong beli paper untuk pakcik di kedai dekat itu. Harganya RM2.50. Ini duit RM3. 50 sen untuk kamulah. Betul tak 50 sen tu baru dia layak terima bila dia telah ambil, dah beli? Siapa yang bertakwa pada Allah layak dapat solution dan rezeki. Kita ingin rezeki tapi takwa tak mau. Boleh faham maksudnya? Itu dia kehendak ayat. Bukan sekedar baca. Nah, takwa pada Allah boleh tak dikatakan sebagai sebab untuk murah rezeki? Tolong ikuti hadis Nabi. La taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu seperti kuburan, sunyi senyap. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Lalu kita ada rasa gerun. Syaitan boleh tak masuk mana-mana tempat? Boleh saja. Kita takut toyol, kita takut hantu raya, kita takut polong, kita takut sihir. Sihir ada tak kaitannya dengan syaitan? Lalu karena tak mau kita di attack dengan sihir orang-orang tertentu yang hasad pada kita, kita lindungi rumah kita, protect rumah kita, dinding rumah kita dengan membaca surat Al-Baqarah. Membaca surat Al-Baqarah sebagai satu sebab atau usaha supaya syaitan tak masuk, sihir tak masuk, boleh tak? Boleh tak? Termasuk sebab syar'i atau tabi'i? Syar'i atau tabi'i? Syar'i sebab ia tertera dalam hadis. Apa saja yang tertera dalam Quran, sebab yang disebut oleh Allah, apa saja sebab yang tertera dalam hadis disebut oleh Nabi, dia tergolong ke dalam sebab syar'i. Betul tak? Reference syarak adalah Quran dan Sunnah. Nah, satu lagi Ustaz tambah, tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man sarrahu ayyutala fi umrihi aw yusa'a lahu fi rizqihi falyasil rahimah. Siapa yang ingin umurnya dipanjangkan dan rezekinya dimurahkan, hendaklah ia menghubungkan silaturrahim. Boleh tak Ustaz katakan silaturrahim itu adalah sebab untuk murah rezeki dan panjang umur? Termasuk ke dalam sebab tabi'i atau syar'i? Mengapa syar'i? Sebab ia tertera di dalam hadis Nabi. Nah, sekarang pertanyaan, minta supaya Allah protect kita dari gangguan makhluk halus, lalu pakai tangkal, termasuk syar'i atau tabi'i? Syar'i atau tabi'i? Dua-dua salah. Ini yang namanya syirik. Nah, kecundang sekarang. Nak dikatakan tabi'i, apa munasabahnya tangkal dengan syaitan tak dekat? Apa rasionalnya? Nak dikatakan syar'i, Allah larang pakai tangkal.
Kecundang sekali ya. Ustaz tahu bila kecundang ini kita lama ingat. Betul tak? Sekedar pakai macam orang-orang Hindu pakai tali kuning ke, tali hitam ke, benang hitam ke, kononnya untuk menghalang. Semua itu bagi pandangan akidah kita adalah hukumnya syirik. Sebab dia ambil sebab, bukan sebab yang dibenarkan. Tabi'i bukan, syar'i pun bukan. Boleh faham ke? Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, kita ingin bertambah ilmu, lalu kita attend kelas. Boleh tak attend kelas dikatakan sebab? Masuk tak? Sebab tabi'i atau syar'i? Tabi'i boleh, syar'i pun boleh. Sebab agama suruh. Tabi'i memanglah, tabi'i ada rasionalnya tak? Bila attend kelas mesti ada pertambahan sedikit sebanyak ilmu. Betul tak? Yes. Jadi memahami dua sebab ini tak kurang pentingnya sebagaimana memahami dua iradah kehendak Allah tadi. Betul tak? Baru kita pandai dan dapat meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tak suka menyalah-nyalahkan Allah. Itu sebabnya Umar Ibn Khattab pernah didatangi atau mendapat pengaduan, "Ya Amirul Mukminin, mengapa saya mesti dipotong tangan karena mencuri? Bukankah mencuri itu sudah kehendak Allah yang telah ditetapkan sejak azali di dalam Lauh Mahfuz? Tarikh sekian, tempat sekian akan mencurilah saya. Lalu sebagaimana yang tertera saya pun mencuri. Mengapa tangan saya mesti dipotong?" Dia komplain. Apa kata Umar? "Hei tukang potong, potong kedua-dua tangannya. Yang satu karena mencuri, yang satu lagi karena berbohong atas nama Allah. Karena Allah yang suruh." Mencuri itu iradah Allah, iradah kauniyah atau syar'iyah? Kauniyah. Jadikan orang itu mencuri, jadikan orang itu amanah, semuanya itu kauniyah. Tapi Allah betul tak suka dengan mencuri? Kononnya dia katakan Allah yang suruh. Itu sebabnya perlu banyak Umar Ibn Khattab hari ini. Umar Ibn Khattab juga pernah pada suatu perjalanan ke suatu destinasi jumpa satu kafilah dagang. Mereka tanya, "Ya Amirul Mukminin, tuan dak ke mana? Kami dak pergi ke negeri itu." Kata kafilah tadi, "Kami baru saja datang ke negeri itu. Negeri itu sedang berjangkit penyakit taun, ceret-beret, macam kolera." "Iyakah?" Kata Amirul Mukminin, "Benar ya Amirul Mukminin, kami baru datang dari negeri itu. Tuan tak ke sana?" Lalu Umar Ibn Khattab mengarahkan kepada rombongan, "Kita ubah ke destinasi lain." Banyak dari sahabat-sahabat Amirul Mukminin Umar yang membangkang. "Ya Amirul Mukminin, kalau telah ditetapkan oleh Allah sejak azali di dalam Lauh Mahfuz, kita tidak akan diserang penyakit taun dan kolera. Kita tak akan diserang. Mengapa tuan mesti robah ke destinasi yang lain?" Boleh faham maksudnya? Umar jawab senang saja, "Aku merubah ini juga sudah tertera dalam Lauh Mahfuz." Maknanya Umar ada tak buat semacam usaha untuk tidak diserang penyakit? Usaha. Sebagaimana kita bila hari sejuk, kita akan pakai baju agak tebal. Betul tak? Bila sampai masanya macam ini, kita begini. Kita sesuaikan dengan keadaan. Termasuk tak itu usaha? Dan usaha, Ustaz tadi lupa tak sebut, sebab dan musabbab. Sebab ini dengan bahasa popularnya apa dia? Usaha. Usaha. Sebab itu usaha. Sebab bahasa kita adalah usaha. Kita attend kelas, kita makan, kita minum. Betul tak? Semua itu adalah usaha dan itu namanya sebab. Dan ekoran dari usaha akan muncullah musabbab yang disebabkan.
Sekali lagi, hadirin dan hadirat, apa makna sunnatullah? Ketetapan Allah tetap atau berubah-ubah. Di antara sunnatullah adalah hukum sebab musabab. Allah dah tetapkan macam itu. Oleh sebab itu, adalah menjadi tugas kita, kalau ingin mendapat hidayah, kita perlu tak lalui sebab-sebab yang boleh membawa kepada hidayah. Itu macam maksudnya itu. Tidak mau menjadi orang yang sesat. Betul tak? Kita perlu berusaha untuk menghindarkan segala ciri-ciri atau sifat-sifat orang-orang yang haram mendapat hidayah atau akan disesatkan. Semua usaha kita sama ada mencari jalan menuju hidayah atau menghindarkan diri daripada jalan kesesatan, termasuk usaha tak? Dan usaha itulah namanya sebab. Oleh sebab itu, tidak betul anggapan orang kononnya ada ilmu laduni. Pernah dengar? Ilmu laduni maknanya ilmu yang dapat sendiri. Datang saja. Dia di rumah saja, tapi ilmu tu datang. Ini bercanggah dengan sunnatullah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, al-ilmu bit-ta'allum. Ilmu hendaklah dengan belajar. Dan riwayat yang lain, tolong ikuti, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu hendaklah didatangi. Ilmu tak boleh datang sendiri. Ada tak kaitannya untuk mendapat ilmu itu perlu usaha? Dan usaha tadi macam-macam. Mungkin layari internet, mungkin dengar YouTube, kaset, CD, itu semua termasuk usaha tak? Usaha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Namun demikian, ini usaha macam mana pun, yang paling menentukan adalah ketetapan Allah. Itu sebabnya Ustaz tidak tulis di sini, tapi mustahak memahami ini. Hidayah menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, hidayah menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terbagi dua. Tolong ikuti, al-bayan wal irsyad. Al-bayanu wal irsyad. At-taufiq. Jadi hidayah ada dua jenis. Pertama, hidayah dengan makna al-bayan wal irsyad. Al-bayan maknanya penjelasan. Hidayah terbagi berapa? Dua. Hidayah yang pertama, penjelasan dan bimbingan. Penjelasan dan bimbingan. Hidayah untuk makna kedua dengan makna taufik, iaitu membuka hati seseorang. Hidayah terbagi dua. Nah, hidayah yang pertama boleh dilakukan manusia kepada manusia lain. Ustaz sekarang ini sedang mengajar, explain ayat-ayat Quran, hadis Nabi. Boleh tak Ustaz sekarang ini sedang memberi hidayah kepada jemaahnya untuk makna pertama? Boleh tak? Boleh. Ibu bapa, guru-guru, para ustaz, pendakwah, mereka boleh memberi hidayah kepada jemaah masing-masing. Tetapi taufik, makna dengan hidayah dengan makna kedua, iaitu taufik, membuka hati seseorang sehingga tergerak melakukannya, itu hanya mampu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja hadirin dan hadirat yang perlu kita fikirkan, ada kaitan tak hidayah pertama dengan hidayah kedua? Ada kaitan atau tidak? Dengan kata lain,
Ada tak besar kemungkinan berjinak-jinak dengan hidayah yang pertama, akhirnya kita mudah mendapat hidayah yang kedua? Ada kaitan tak? Ada. Coba dengar kisah zaman Nabi Nuh. Nabi Nuh berdakwah berapa lama? Hampir 1000 tahun, 950 tahun tertera dalam Al-Quran. Siang malam berdakwah. Tapi pengikut beliau hanya 83 orang. Ada riwayat mengatakan 45 orang. Kita ambil angka yang agak besar, 83 orang. Setelah berdakwah siang malam 950 tahun. Coba dengar beberapa pengajaran dalam surat Nuh. Ingatlah ketika Nuh mengadu kepada Allah, ya Allah, ya Tuhanku, siang malam aku berdakwah kepada umatku. Mereka semakin jauh. Bukan dekat, tapi semakin jauh. Apabila ayat-ayatmu aku bacakan kepada mereka, mereka tutup kepala mereka dengan kain. Lalu mereka sumbat lubang-lubang telinga mereka dengan ujung-ujung jari. Lah selubung. Lubang telinga pula ditutup. Bila ayat-ayat Allah disampaikan oleh Nabi Nuh. Hadirin dan hadirat, ada tak kaitannya hanya 83 orang dapat hidayah dengan sikap mereka tak mau dengar hidayah pertama? Apa yang Nabi Nuh tadi cuba sampaikan ayat-ayat Allah dan explain pada mereka, termasuk tak hidayah pertama? Betul tak dengan berselubung dan menutup lubang-lubang telinga maknanya enggan melalui hidayah pertama, akhirnya sukar mendapat hidayah kedua? Ini yang Ustaz maksudkan, bukti ada kaitannya. Tapi hadirin dan hadirat, Ustaz tidak garanti. Tak garanti apa? Yang telah lalui hidayah pertama confirm mendapat hidayah kedua? Belum tentu. Dari 100 orang ini yang ikut kelas ini, betul tak? Bukan semua yang amalkan apa yang dia dengar. Betul tak? Kita tak tuduh siapa-siapa, ya. Macam itu juga. Maknanya dia ikuti hidayah pertama, ilmu hanya untuk ilmu, bukan untuk diamalkan. Ada tak setengah jemaah? Masuk ustaz tempat lain lah, bukan sini. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad tidak dipersalahkan oleh Allah karena beliau telah beri hidayah kepada angkelnya Abu Lahab dan Abu Talib, tapi kehendak Allah kedua-duanya mati kafir. Betul tak? Nabi Nuh dipersalahkan oleh Allah tak salah seorang anaknya tidak beriman? Allah persalahkan tak Nabi Nuh dan Nabi Lut disebabkan isterinya tidak beriman? Tak? Karena mereka sudah beri, cuma Allah tak mau. Ustaz tadi buat nota untuk hari Isnin KJPA. Satu kisah yang cukup menarik. Mau dengar? Pendek saja. Ada kaitan dengan hidayah. Musa bin Imran, itu nama lengkap Nabi Musa. Bapaknya Imran. Pernah tak dengar nama Samiri? Pernah tak? Pernah. Dia adalah orang pintar dari kalangan Bani Israel yang suruh Bani Israel buat al-ijlu, patung anak lembu yang dibuat dari emas untuk disembah. Itu namanya Samiri. Samiri ini berasal dari pekan bernama Samirah. Itu dipanggil Samiri. Nama sebenar
Musa bin Zafar. Musa bin Zafar. Persamaan antara dua Musa ini, pertama, Nabi Musa namanya Musa bin Imran, Samiri Musa bin Zafar. Kedua-duanya lahir di waktu Fir'aun isytiharkan bunuh mana-mana anak lelaki Bani Israel yang lahir. Bunuh. Betul tak? Akhirnya selamat tak Nabi Musa? Karena dihanyutkan di sungai Nil dalam satu peti. Akhirnya dipungut oleh dayang-dayang dari istana siapa? Fir'aun. Akhirnya Musa diasuh, dididik oleh Fir'aun sampai umur 18 tahun. Musa bin Zafar, dia juga termasuk yang selamat. Padahal ketika itu bila jumpa saja dibunuh. Sebab apa? Bukan maknya masuk dalam sungai Nil, tapi maknya bawa ke suatu gua. Dan di gua dalam tafsir disebut Musa bin Zafar diasuh dan didik oleh malaikat. Boleh faham tak? Musa bin Imran diasuh oleh Fir'aun, akhirnya jadi rasul. Boleh faham? Musa bin Zafar diasuh dan didik malaikat, jadi kafir, penyembah berhala. Nampak tak? Ini tidak bermakna pendidikan tak penting, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala yang menentukan segala-galanya. Orang itu dapat hidayah ke, orang itu sesat ke, bukan tergantung sangat siapa yang mendidik, siapa bapaknya. Sampai dalam tafsir dikatakan, coba lihat berapa banyak anak-anak daripada ulama dan orang-orang saleh, tapi banyak juga anak-anaknya yang tak menjadi, jadi melakukan perkara-perkara tak senonoh. Betul tak? Kita jangan lekas menyalahkan. Betul tak? Ada yang bertaraf mufti, anaknya bintang filem, ada yang jadi penyanyi. Kita jangan mudahkan. Maknanya mak bapak mereka bukan tak didik, tapi ada kuasa yang lebih besar lagi untuk memberi hidayah. Siapa dia? Boleh faham tak? Dalam kisah tadi itu sungguh menarik. Samiri, nama asalnya Musa bin Zafar, diasuh oleh malaikat dalam gua, tapi jadinya kafir, pembuat patung untuk disembah oleh Bani Israel. Musa pula diasuh oleh Fir'aun. Fir'aun mengaku dirinya Tuhan, tapi akhirnya dengan kehendak Allah jadi rasul. Kita berdoa mudah-mudahan kita semua dan zuriat kita, kaum kerabat kita, semuanya menjadi orang-orang yang beriman belaka. Amin ya rabbal alamin. Jadi walau bagaimana, jangan hanya menginginkan hidayah. Perlu tak usaha-usaha untuk mendapat hidayah kita lalui? Perlu tak usaha-usaha dibuat untuk menjauhi sifat-sifat yang bakal mendapat kesesatan? Perlu usaha. Jangan lupa sunnatullah, di antara sunnatullah adalah hukum sebab dan musabbab. Okey, Ustaz kira sedikit saja lagi. Atas dasar inilah Al-Quran membantah keras dakwaan musyrikin Mekah yang mempersalahkan takdir Allah. Musyrikin Mekah mempersalahkan takdir Allah. Allah berfirman, tolong ikuti, ini ayat yang terakhir untuk malam ini. Sayaqulul ladzina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Wala abauna
ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. Orang-orang yang mempersekutukan Tuhan akan mengatakan, maknanya kaum musyrikin Mekah, mereka menyembah berhala. Apa mereka kata? Lihat, mereka cuba menyalahkan Allah. Jika Allah menghendaki, niscaya kami dan bapa-bapa kami tidak mempersekutukannya, dan tidak pula kami mengharamkan barang sesuatu apapun. Demikian pula lah orang-orang yang sebelum mereka telah mendustakan para rasul sampai mereka merasakan siksaan kami. Katakanlah, adakah kamu mempunyai sesuatu pengetahuan sehingga dapat kamu mengemukakannya kepada kami? Kamu tidak mengikuti kecuali persangkaan belaka, dan kamu tidak lain hanya berdusta. Katakanlah, Allah mempunyai hujah yang jelas lagi kuat. Maka jika Dia menghendaki, pasti Dia memberi petunjuk kepada kamu semuanya. Nah, bila bab petunjuk ini dan sunnatullah, Allah boleh tak beri petunjuk walaupun orang itu tidak lalui sebab? Boleh tak? Sebab Allah melakukan sesuatu tak perlu kepada sebab. Tapi sudah menjadi ketetapan Allah. Allah kata, tidak dapat musabab hidayah, kamu mesti lalui sebab. Itu sudah menjadi ketetapan Allah. Hadirin dan hadirat, bagus juga Ustaz sebutkan atau timbulkan di sini. Kita khasnya orang-orang Melayu perlu bersyukur tak Allah cipta kita sebagai orang Melayu, dilahirkan oleh ibu bapa Melayu, automatically akhirnya menjadi Muslim. Betul tak? Bilalah kita punya parent non-Malay, besar kemungkinan kita belum Islam lagi untuk Malaysia. Betul tak? Mereka akhirnya untuk revert, perlu tak struggle, berjuang, yang kadang diusir oleh keluarga. Betul tak? Cuma apa yang kita perlu ingat, wujud tak dari kalangan Chinese, Indian, yang setelah dapat hidayah, revert, masuk Islam umur 25 tahun, kaji Islam dari sumber asalnya Quran dan Sunnah, baru 5 tahun, kualiti keislamannya lebih hebat daripada orang Melayu yang beragama Islam walaupun umur 50 tahun. Minta maaf, ini macam menyindir. Nah, terus terang saja. Betul tak? Karena mereka nenek moyang, bukan balik pada Quran dan Sunnah. Betul tak hari ini di TV Hijrah ke, TV3 ke, banyak ustaz-ustaz kita yang dari Indian, betul tak? Ini yang namanya Zakir Naik ini. Betul tak? Yang akan datang. Bukan sembarang orang. Malah beliau mendapat gelaran Didat Plus. Masih ingat? Ahmad Didat kan terkenal hafal Bible, hafal ini.
Ahmad Didat sendiri yang pernah sebut bahawa Zakir Naik ini Didat plus, maknanya dia ada kelebihan lagi daripada Ahmad Didat. Subhanallah, bukan orang Melayu pun. Betul tak? Jadi kita jangan terlalu bangga dengan kemelayuan kita. Sebenarnya yang menjadi ukuran mulia adalah ketakwaan. Betul tak? Tak kira siapa itu Ustaz Osin Ye, siapa itu Ustaz Kirik, Ustaz Rafiq dan lain-lain. Semuanya ustaz-ustaz yang berkaliber belaka. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati, sebenarnya kita dengan punya parent Melayu sudah tertolong sebenarnya. Cuma kita kalau berusaha pun tambah sikit saja lagi. Taklah struggle sampai dibuang dan ada yang sampai tak diakui anak. Semuanya itu, hadirin dan hadirat, semuanya itu karena mereka mendapat hidayah Allah Azza wa Jalla. Berdasarkan ayat di atas, nyatalah bahawa kejahilan manusia terhadap iradah, kemahuan atau kebebasan memilih yang Allah anugerahkan kepadanya telah mendorong mereka untuk mempersalahkan takdir Allah. Nah, bagus juga Ustaz sebutkan kata-kata salafus salih yang Ustaz tulis malam tadi untuk nota hari Senin nanti. Tolong ikuti. Malam yasbir zallat ta'allum sa'atan yabqa zalul jahli abadan. Barang siapa yang tidak sabar terhadap kerendahan menuntut ilmu sesaat, siapa yang tidak sabar kerendahan menuntut ilmu sesaat, dia akan berkekalan dengan kerendahan kejahilan selama-lamanya. Mungkin terlalu literal Ustaz terjemahkan. Siapa yang tidak sabar kerendahan menuntut ilmu sesaat, maksudnya hadirin dan hadirat, kita ada Datuk, ada Tan Sri, ada Puan Sri, ada orang yang tidak ada title sama sekali. Kita tak apa, tawaduk, merendah diri untuk menuntut ilmu. Dapat faham maksudnya? Siapa yang tidak sabar menuntut ilmu sesaat, dia akan berkekalan dalam kerendahan kejahilan abadi selamanya. Boleh faham maksudnya? Masih belum tangkap? Belum. Maknanya dengan sifat merendah diri untuk menuntut ilmu, kita sabar walaupun kita duduk dengan orang-orang yang tak setaraf dengan kita. Kita sabar duduk sesaat, maksudnya bukan lama pun, 1 jam ke 1 jam setengah. Bila kita tak sabar ni karena terlalu mengutamakan kedudukan dan status kita, tak mau duduk bersama dalam menuntut ilmu karena orang tu dianggap tak setaraf, selama-lamanya kita akan berada di dalam kerendahan kejahilan, kebodohan. Boleh faham maksudnya? Diulang-ulang baru faham kan? Alhamdulillah. Nah, ini pun bukan bahasa kita. Ustaz pun terjemahan terlalu literal. Itu maksudnya, bahasa pendeknya, berkat kesabaran kita menuntut ilmu, betul tak? Kita akhirnya menjadi orang yang tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat, antara ilmu dengan ibadat mana patut dahulu? Antara ilmu dengan amal mana patut dahulu? Sebab peranan ilmu adalah imam, amal pula adalah makmum. Betul tak? Jadi bila kita ada ilmu, jadi beramal senang. Terutama Ustaz ingin ingatkan 2 perkara tadi. Iradah, bila kita faham ada 2 jenis, kita tidak akan menyalah-nyalahkan Allah. Mengapa saya jadi suka orang, mengapa saya jadi orang yang suka buat maksiat? Bila kita faham makna iradah tadi terbagi 2, memang Allah jadikan maksiat kita buat, tapi itu iradah kauniyah, tapi itu bukan iradah syar'iyah. Allah tak suka kita buat maksiat. Mengapa awak buat? Oleh sebab itu jangan salahkan Allah kalau disiksa nanti di akhirat. Betul tak? Yang kedua tentang sebab. Sebab juga ada berapa jenis tadi? 2. Ada sebab tabi'i, ada sebab syar'i. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu tanpa malu, maaf, ataukah sebaliknya mereka
sebenarnya telah mendustakan Rasulullah dan takabur terhadap serta menghalang manusia dari beriman dan mengikuti kebenaran, lalu tanpa malu mengatakan, kalaulah Allah menghendaki, tentu kami dan bapa-bapa kami tidak akan mempersekutukannya. Adakah mereka mempunyai hujah yang masuk akal untuk berbuat demikian, ataukah mereka hanya sekedar mengikuti sangkaan dan dusta belaka? Nah, sebagai kesimpulan, hadirin dan hadirat, apa yang kita tahu hari ini yang tidak diketahui oleh nenek moyang kita, ada tak kemungkinan? Ada tak kemungkinan karena kita belajar tafsir, belajar akidah, belajar fiqh, belajar sunnah hari ini, ada tak kemungkinan kita tahu yang nenek moyang kita dulu atau atuk dulu tak tahu, sehingga mereka terlibat dengan syirik, khurafat dan bid'ah? Ada tak kemungkinan? Lalu kita pula hari ini teruskan apa yang mereka telah buat, padahal kita tahu itu bercanggah. Sama tak hukum Allah ke atas mereka dengan kita? Sama atau tidak? Ibu, bapa, nenek moyang kita, ini andai katalah, tapi Ustaz yakin karena dulu pembelajaran 30 tahun yang lalu bukanlah merujuk pada Quran Sunnah, tetapi bacalah buku perukunan, buku tersebut. Betul tak? Bagus. Kita tak kata tak bagus, sebab kemampuan zaman itu itulah dia. Orang balik daripada Timur Tengah, India tak banyak lagi zaman itu, 50 tahun yang lalu. Mak bapak kita dah meninggal dah. Ada kemungkinan tak mereka ada buat syirik, khurafat dan bid'ah? Hari ini pula kita telah mendapat pendedahan yang lebih meluas, sehingga kita tahu bahawa amalan-amalan itu adalah tidak boleh. Andai kata kita hari ini tetap mengikuti amalan nenek moyang, padahal kita tahu itu tidak boleh, hukuman dari Allah sama tak ke atas kita dan nenek moyang? Tak sama. Ke atas nenek moyang dimaafkan Allah karena kejahilan mereka. Bukan saja kejahilan, karena yang menyampaikan tak ada. Kadang-kadang yang buat syirik khurafat pun ustaz-ustaz dulu-dulu, yang isukan penangkal, ini pemanis, ini pelaris, ustaz-ustaz juga. Yang buat wafak, ini bagus, ini kalau hari bulan Safar mandi di tepi pantai, letak ini menyelam di bawahnya. Betul tak? Tapi hari ini bila kita ulang balik, padahal kita dah tahu kita akan disiksa oleh Allah. Jangan pula sampai ambil sikap menyesal lah, ustaz ikut kelas jadi tahu pula jadinya. Tak boleh pula macam itu. Tak boleh pula macam itu. Yang mustahak, apa yang kita tahu kita buat semampu yang boleh. Hadirin dan hadirat, ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Cuma ustaz minta sedikit masa. Ada datang tadi pertanyaan melalui SMS, bertanya sesuatu. Ustaz,